Na pierwszy rzut oka Varanasi niczym specjalnym nie odróżnia się od innych dużych indyjskich miast, których kilka mieliśmy już okazję zobaczyć w poprzednich odcinkach. Z jakiegoś powodu bywa jednak nazywane Indiami w pigułce, a żeby ten powód odnaleźć, musimy zagłębić się w wąskie uliczki najstarszej, wzniesionej tysiące lat temu wzdłuż brzegu Gangesu części miasta. Miasto słynie ze śmierci, palenia trupów na stosie, najbrudniejszej rzeki świata, z której ludzie piją i kąpią się w niej, sekty kanibali zjadających ludzkie szczątki po wyłowieniu ich z owej rzeki oraz mocy tym podobnych atrakcji. Taką oto smakowitą pigułkę naszykowały nam Indie. Zapraszam do wspólnego jej przełknięcia. Lecz nim tego dokonamy, odnajdźmy serce miasta, co nie jest wcale takie łatwe, zważywszy na labirynt uliczek, który mnie tu otacza, gdzie telefon nie łapie lokalizacji. Labirynt korytarzy Starego Miasta znacząco odróżnia się od współczesnej części Varanasi. I nie chodzi tylko o względy wizualne, ale dzięki wiecznemu zacienieniu przez upchane jeden obok drugiego budynki, temperatura jest tu o wiele bardziej znośna, a w głąb nie sposób dostać się prawie żadnym pojazdem poza rowerem albo łódką, które na szczęście nie mają klaksonów. Liczące sobie ponad 3000 lat miasto, według legendy zostało założone przez boga Shivę. Od tamtego czasu było wielokrotnie burzone i przebudowywane, ale wciąż pozostaje najświętszym miejscem i celem pielgrzymek dla milionów Hindusów. Jaki kraj, taka Częstochowa. Choć w przeważającej większości Varanasi jest zwykłym indyjskim wielkim miastem ze wszystkimi tego przykrymi konsekwencjami, to jego życie koncentruje się właśnie tutaj, nad świętą rzeką Ganges, najbrudniejszą rzeką świata, a konkretnie na dokładnie 88 tak zwanych gatach, czyli po prostu zejściach schodkami ze Starego Miasta w dół do rzeki. Każdy z gatów znajduje swoje specyficzne zastosowanie. Niektóre służą do prania, inne do medytacji dla ascetów i różnych takich. Z kolei główną funkcją tego tutaj, który widzimy na załączonym obrazku, jest, jak widać, kąpiel i rekreacja. Hindusi wierzą, iż Ganges jest rzeką świętą, jako uosobienie bogini Gangi. Natomiast to miejsce w Varanasi ma moc szczególną, ponieważ jak zobaczycie na mapie, jest to takie miejsce, gdzie Ganges niejako zawraca i przez chwilę płynie na północ w stronę Himalajów z powrotem, skąd wypłynął wcześniej, czyli tak jakby prosto do nieba. Można się udać stąd. W związku z powyżej opisanymi wierzeniami, wyznawcy hinduizmu nad rzeką modlą się, dokonują rytualnych ablucji, czyli po prostu się kąpią, ale słowo ablucja brzmi jakoś tak obrzydliwie, więc myślę, że lepiej oddaje klimat sytuacji. Kąpiel w świętej rzece, według wyznawców hinduizmu, ma moc zmycia z nich grzechów. A nawet widziałem niektórych, którzy tę wodę pili i brali sobie na wynos do butelki. Będzie święta zupka. Mniam, mniam. Podobno również jako ucieleśnienie bogini Gangi, rzeka jest bardzo drażliwa na swoim punkcie i kiedy się ją obrazi, to następnie wylewa i powoduje wielkie powodzie. Mam pewien pomysł. Łe, ryba. Chyba jeszcze żyje nawet. Are you from here, from Varanasi? Yes. No. No.
Lucknow, okay. You come here specially to bath in the river because it's holy river. How often do you come here? Every year or every month? No, it's my first time. First time. Oh, okay. And don't you mind that the river is a bit polluted? I think. No, not polluted. It's okay. It's okay. It's clean. Oh, okay. Okay. It was nice to meet you. Okay. Have a nice day. I will See- catch you. Okay? Have a nice I day. will catch you. Instagram. Yeah. He's got it. Bye. दे दो ID मेरे को. Okay. Bye. Bye. Bye, guys. Bye, guys. Bye. Bye, guys. No, także jak słyszeliśmy, woda jest nieskazitelnie, krystalicznie czysta i wszelkie pogłoski, jakoby coś z nią było nie tak, są mocno przesadzone. Podobno do Gangesu trafia ponad 1/4 śmieci całego świata. Stężenie bakterii coli i wszelkiego syfu w Gangesie przekracza normę, po przekroczeniu której w Polsce przyjeżdża sanepid i zamyka kąpielisko od kilkudziesięciu do nawet 340 000 razy. Jednak to nie śmieci, nie bakterie coli, ani nawet zmyte z ludzi grzechy są najbardziej szokującym z zanieczyszczeń niesionych przez wody Gangesu. Ale o tym później. Przechodząc obok gatu portowego, postanawiam skorzystać z okazji i zaprosić was na chwilę filmu o facecie w łódce. How much? How long? 2 hours, 1 hour? 1 hour is enough. 1 hour, 1,000. 1,000. 200. 1,200. 500. 500 out of you. Yeah. Okay, I make you 1,000. No. 700 maximum. Okay, not you, not me. 700. Wynegocjowany parasol utrudnia mi nieco nagrywanie. Jak się okazuje, obiecana parasolka to taki wielki parasol ogrodowy, który miałbym trzymać sobie w rękach, jednocześnie nagrywając i nic nie widzieć jeszcze naokoło, więc zajebista inwestycja. Dostałem za to kamizelkę ratunkową. Jak już wiemy, woda jest krystalicznie czysta, więc nic nam nie grozi w razie ewentualnej kąpieli. Obawiam się tylko trochę udaru, no ale potrzeba matką wynalazków. Kiedy oglądałem dokumenty o Varanasi w telewizji parę lat temu, to tamten drugi brzeg piaszczysty, gdzie nie ma budynków, nie ma gatów, nie ma niczego, zasiedlony był przez jakichś psycholi różnych i bezdomne zwierzęta i takie tam, nic tam nie było generalnie. Natomiast teraz widzę, że pobudowali jakieś takie ekskluzywne osiedla namiotów, taki glamping, jak to się ładnie mówi po polsku. Widziałem nawet na Bookingu, można wynająć za ciężkie pieniądze sobie domek tam. Z łódki chyba najlepiej widać rozkład poszczególnych gatów. A pan wioślarz doskonale wie, który z nich zainteresuje mnie najbardziej. Przy najsłynniejszym z gatów, Manikarnika Gat, zbliżamy się do odpowiedzi na pytanie, co też zanieczyszcza jeszcze Ganges. How many ghats in all Varanasi? How many that? 84. 84. Jak się okazuje, jest jednak 84 gaty, a nie 88. Wprowadziłem was w błąd. Hey, thank you. Are you Russian? Definitely not. No. From Poland. Poland. Holland, land of long people. Yeah, thank you. Hello, Hello, hello. Widok z dachu hostelu pozwala mi dosyć nieźle zorientować się w terenie i rozplanować resztę dnia. Nabrzeże pełne jest żebraków udających agori, czyli ascetów z sekty znanej m.in. ze zjadania ludzkich zwłok.
prawdziwego Agori nie jest łatwo tu spotkać. Co innego prawdziwe zwłoki. Hindusi wierzą, że kiedy po śmierci ich prochy spłyną świętą rzeką, dusza bez reinkarnacji znajdzie się w lepszym miejscu. Wzdłuż całego wybrzeża napotkać można stosy pogrzebowe. Ale najbardziej z nich słynie Manikarnika Ghat, który widzieliśmy już z łódki. Rytuałów pogrzebowych filmować nie wolno pod żadnym pozorem. A przynajmniej dopóki nie pozna się kogoś pracującego tam i nie sypnie mu hajsem. Okay. Radziu? Namaste. Przed chwilą miałem taką głupią rozkminkę, czy można tu palić. No, okazuje się, że można, tak, papierosy też. Radziu prowadzi mnie na taras, na którym palone są ciała braminów, czyli przedstawicieli najwyższej kasty kapłanów. And this is the place in India where it's 24 hours. All day, all night, never stop. Gość sobie śpi w O Jezu. One day around 200, 250 dead body fire. 250 bodies 50, yeah, per day. per day, because who people die here and who people burn here. The souls direct go to nirvana. No reborn, no reincarnation. That's why from all over India body coming here. And it's very difficult also to bring body. So sometimes people also burn in other city, but they bring the ashes in the clay pot. To And the Ganga river. Yeah, they put it ashes in the Ganga. So it means also same. Soul go to nirvana. When someone die, first body massage in the house. We take like 5 different natural oil and we do body massage with that. Then after we make the bamboo leathers. Body put on the bamboo leathers. Then after all the family, all the neighbors, they give many shawl like orange color. You see there? Orange color, gold color, flower. Because this is the last gift of the family member. Then one by one, 4 people carry body from house to here in a shoulder. And all the way, we are chanting mantra like a Ram Nam Satya Hai. Ram Nam Satya Hai. Ram is God Rama. And Nam means name and Sat means true. So all the way we are chanting this mantra. God Rama name is true. God Rama name is true. Then we bring body here before the burn. Body first washing in the Ganga, directly Ganga. Because Ganga, holy water. We cleaning all the bad karma, purified the body. Then after 30 minutes, 40 minutes, body we put down there. You see there one body? And one body there, where is the many people. Yeah. Yeah, because our culture, when father die, older son, he start the fire. When mother die, younger son start the fire. And when wife die, husband start the fire. They shave the hair, mustache and beard. Then they also bath in the Ganga. They take white lungi Here and in the white same shirt. place. Same place, yeah. And- And this place you see no women, only men. Women no allowed, because this place 400 years ago a husband died, wife she come with dead body, but when a fire start, wife jump in a fire. We call Sati, God Mother Sati. She think my husband died, my life finished, what I do now. And this place no matches, no lighter, no petrol, no kerosene. We use eternal fire because this place is not made by human. This place is made by Lord Shiva. So Lord Shiva, they create the fire we call eternal fire. This fire since 3,500 years. Continue, keep going, burning. And stop. never stops. Never stop. And when fire start, one body burn 3 hours. After 3 hours, the man part of chest and woman part of pelvis, no burn, because man hard working, chest is strong, woman pregnant, hips is strong. So little bones we carry with a small bamboo and throw in the Ganga. And is that true that Agori sometimes take it? No, because our culture, we are a 6 different body, no burn. Under 10 years child, pregnant woman, leprosy, holy man sadhu, beaten by cobra, and animals. These 6 different body we not burn. We take heavy stone, tied with red, by both, singing middle Ganga. Yeah, 5 of them singing middle Ganga, but beaten by cobra not.
because bitten by cobra, he's not die, just full body poison. So family, you know what they do? They take like banana wood, 3 or 4 banana wood, and make like a board. After body, we put on the board, and in plastic paper we write everything, when they die, how they die, which time, which city. Then after, slowly body floating in the Ganga. When body go in a jungle area, there is many sadhus who have really God gifted power. So they catch the body and they do like tantra mantra ceremony. Poison finished. They have again chance in 3 days for life, because after 3 days body get bad smell. So it means die. These guys who you can meet just on the river, are they real sadhu or? Some of them. Some of them, but Not everyone. Not everyone. Not everyone. Some of them just want to for the money. for money. Yeah. How to find those real sadhu? How to diverse them from the real one and the fake Real one? sadhu, when you meet, he never asks you money. He never asks you, give me this. He always keep in a quiet. He not live in a public place. Understand? Real sadhu, he sit in a quiet place. Meditation, sadhana, real sadhu. Those are not real. Not real sadhu. Not real Yeah. sadhu. Hałaśliwi na ogół Hindusi tutaj prawie nie okazują emocji, medytując pogrążeni we własnych myślach. So when people have life, very proud. I have my house, I have my car, I have my building, I have my gold, I have my diamond. But you see, after die, what they carry? Nothing. Ash to ash, dust to dust. Jedyny zapach, który unosi się wokół, to zapach kadzideł i szlachetnych gatunków drewna. And last guard there, the bridge you see, we call Varuna. And last there, Asi. Varuna and Asi, Varanasi. W sąsiednim budynku znajduje się hospicjum, gdzie czekają ludzie, którzy zjechali z całych Indii, żeby właśnie tutaj zakończyć życie. O ile średnio wierzę w płonący od 1000 lat ogień, a kto wie, czy sam Radziu w ogóle tam pracuje, czy po prostu dogadał się z właścicielem, żeby oprowadzać ciekawskich za parę złotych, to reszta usłyszanych historii i panujący tam niezwykły spokój są jak najbardziej prawdziwe. Thank you for showing me. It's my pleasure. Szczęśliwie zdążam przed nocą na wielki codzienny rytuał Ganga Arti, czyli ofiarowanie światła i kwiatów bogini Gandze. Udało się załapać na ceremonię Arti, która odbywa się codziennie tutaj. Jak widać, o miejsce nie było łatwo. Chociaż gad Dashashvamet o zachodzie słońca staje się o wiele bardziej hałaśliwy niż Manikarnika, to brzęczenie dziesiątek dzwonków nie drażni. Za to zdaje się wprowadzać wielotysięczny tłum w dziwny trans. So many people say when you do arti in front of water, then some good radiation come in your mind, and you will feel more energetic in nights and in next. Now it's difficult to get there, right? Yeah, of course, by the gathering of lots of people. Yeah. No ładna ceremonia, machają sobie bramini tam płomyczkami, dzieje się, fajnie jest, muzyka gra, mnóstwo ludzi, uczestniczymy w czymś ważnym. O, dostałem kwiatkiem po ryju, ale w dobre miejsce się wepchałem, co nie? Ale to ma klimat, chyba lepszy po tym jak się zakończyło niż wcześniej. Jak machali tym ogniem i wszyscy tylko zdjęcia robili. Hej! Co on cukierki rozdaje? Ej, miałem rację, to naprawdę są cukierki. Ale jaja.
Smaczne nawet. I rodzynki jeszcze mają w środku. Może zajrzyjmy do świątyni. O! Ta krowa to ewidentnie jest święta, ale tak swoją drogą to podobno nie jest wcale tak, że krowy są uważane za święte. Po prostu są bardzo szanowane, ponieważ dają 5 darów potrzebnych do życia. To jest mleko, ser, masło, mocz i gówno. Lepsze prezenty dostawałem w życiu, ale co kto lubi. Tylko mi nic nie podaruj teraz, jak przechodzę obok ciebie. Muszę się wam przyznać, że to palenie ciał nie wprawiło mnie w jakiś nie wiadomo jaki szok. Może dlatego, że naczytałem się dużo i naoglądałem wcześniej o tym miejscu. Może dlatego, że ten nasz Radziu tak mnie oprowadzał, jakby to był, nie wiem, ogród botaniczny. A może jestem chory psychicznie, ale fakt faktem, że no czułem się tak jak na pogrzebie, czyli no nie do śmiechu, natomiast no nie jest tak, że jak w Polsce na przykład mijam kondukt pogrzebowy, to nagle nie mogę spać przez tydzień z wrażenia. No faktem, że jak w Polsce jest pogrzeb, to z trumny nie wypada przypalona nóżka, a tutaj widziałem takie przypadki. No nie wiem, może jestem chory psychicznie, ale muszę powiedzieć ponadto, iż nieoczekiwanie to miejsce jest jednym z moich ulubionych w Indiach póki co. A wiecie dlaczego? Dlatego, że wieczorkiem mogę przyjść sobie tutaj, usiąść na schodkach spokojnie i nie wjeżdżają tutaj pojazdy mechaniczne. To znaczy, że nikt nie trąbi, nie drze ryja. Mogę siąść i patrzeć w dal. Po lewej ktoś się pali. Cóż, co kraj to obyczaj. Sam po moim pobycie nie nazwałbym Varanasi Indiami w pigułce. To miejsce jest całkiem odmienne od wszystkiego, co dotąd w tym kraju widziałem. Niestety nie będzie mi dane nacieszyć się dłużej jego świętym spokojem. Jeszcze tej samej nocy muszę zbierać się na pociąg, ale o tym w następnym odcinku. Jeśli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś pomóc jakoś w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo wydatnie w tym pomogą. Jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.